Omoseneta, omo-women rep, onde bwensi ochorire, oise gosoma edariri ere gusii, neri ng'a omogusii goika toche amo. Twancherane tobe amo? Tobe amo. Ekero tore amo, Tokore egento gekogokwa gaming. Chikura chia Gusii chire beyond 1.3 million. Mpaka baria bare isiko tobabare bonsi chikoba 1.5 million. Ntori gochi korigia monto onde. Ekero tore amo kera omonto abe ng'a motore, kera omonto nabo agocha arigie oboamate ase tore. Ekiagera ase bono iga, ase intwe tori amo, igo tobangire, otobangire tari bobisi, igo tobangire. Bono tari toche amo, naende eparty eyemo y'omogusii ekorokwa UPA. Ekorokwa ng'aki? UPA. Nkogamba tore nabaria bande batari UPA. Baache tosukerane ase oborai bw'epati, tosuke motu pamoja. Naende yamonyirwe korwa ande, moigweti ng'a yamonyirwe? Tibamonyire bono togesaba gose tokoba amo, naye toranyare gosikwa buna omonto bw'amasikani. Tari bo? Igo mwanyigure, mwanyigure, ngocha tore mashinani. Toigore chibranch everywhere, mosoe buna members, toase gokwana ne esauti eyemo. Naende onde tatebe ng'a eparty neyane, eparty neyaito. Oria ore isiko he can come in tomo accommodate. Nonge hapa naigwe motaete omosike Doctor Fred, Doctor Fred, Doctor Fred, Doctor Fred. Your Excellency, venye unaongea na Doctor Fred Matiang'i na sisi tunamwombea na intwe abagusii engaki yaikere torabe obopresident ase ense yaito ya Kenya.